Sut mae dewis fy mhynciau? Mae dewis y pynciau y byddwch chi'n ei astudio dros y blynyddoedd nesaf yn benderfyniad mawr. Felly mae'n bwysig peidio ei frysio. Felly, sut wyt ti am ddewis? Gall wybod sut fath o berson wyt ti dy helpu i ddewis pynciau fydd yn addas i ti. Dechrau feddwl am diddordebau. Wyt ti'n hoffi dysgu am wahanol ddiwylliannau ac ieithoedd? Wyt ti'n hoffi bod yn greadigol? Sut wyt ti'n dysgu orau? Wyt ti'n hoffi bod yn egnïol ac yn ymarferol? Wyt ti'n mwynhau darllen ac ymchwilio? Fe ddylet ddewis pynciau oherwydd ti'n ei mwynhau. Rwyt ti'n fwy tebygol o wneud yn dda mewn pynciau y mae gen ti ddiddordeb ynddynt, dy fod yn dda am ei gwneud. Os wyt ti'n gwneud yn dda mewn pwnc nawr, yna rwyt ti'n debygol o gael gradd dda ar ddiwedd blwyddyn 11. Mae'n addas ar gyfer dysyniad gyrfa. Ni ddylech ddewis pwnc oherwydd fod y ffrindiau yn ei gymryd. Efallai na fydd yr hyn sy'n gweithio iddyn nhw yn gweithio i ti. Dy fod yn cael dy ddylanwadu ar gan deulu neu pobl o dy gwmpas. Paid â lleihau eich dewis gyrfa yn y dyfodol drwy feddwl fel hyn. Ti'n mwynhau ac yn dda mewn pwnc. Yna fe ddylet ei astudio. Cofiwch, mae Gyrfa Cymru yma i dy helpu drafod y ddewisiadau gyrfa. I wybod mwy am dy opsiynau pynciau, ceri cyrsiau a hyfforddiant ar gyrfacymru.lliw.cymru. Siarad gyda chynghorydd gyrfa am gymorth drwy ffonio dim 800 dim 28 48 44. Neu beth am gael sgwrs ar-lein. Mi fedri di ein e-bostio hefyd, post@gyrfacymru.lliw.cymru gyda unrhyw gwestiynau sydd gen ti. Yna ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Instagram, Twitter, YouTube a LinkedIn.